Hello. Good evening, my people. How una dey? Good evening, good evening, my people. How una dey? I want to give this short advice to. Hello. I want to give this short advice to my people at home. There is a video I saw today. I don't want to mention the person's name, but I was not pleased with that video. I was not pleased with that video. No matter what, no matter what, no matter what, never you insult your parents because of your wife. No matter wetin, no matter what, you have no right to insult your parents because of your wife. Respect your wife, respect your parents. If your parents and your wife has issue, if you cannot settle them, then keep quiet. Respect these two people because your parents are your first people you met when you were a kid. Na dem take care of you before you come grow to come be adult. Then you have to still respect your wife because na you and your wife go dey till you die. You understand? But e no get wetin go happen wey go make you come dey insult your parents, your mom, your dad because say you marry. My dear, you are a bastard. Any man that try that rubbish, you are a bastard. You don't know yourself. Na so pikin go still do you. I repeat, any man for this, na so e still be for woman. If you beat your papa because of your husband, you no be better woman at all. You no be better woman. What buyer no work? Now that you want get wife, eh? I don't know where that's. I don't know wetin dey happen to some men. Huh? Enogie, God go bless you. You are very right, my brother. You wey dey beat your mother-in-law, you go still become mother-in-law one day, and you go still become father-in-law one day. I think if your pikin dey do am to you, you go dey dance, you go dey happy. As in, when I see that video when this man dey insult him mama, the thing shockalize me. Your mama no kpeme you when you dey inside belle. Your own mama, e no kpeme you when you dey inside belle. Now when you come come life, now e go come kpeme you. Me, I no understand. As in, if I tell, that's the way the thing dey provoke me for body, like, him wife even dey there, dey tell am say, who mother-in-law help? When you get four children, and you go become mother-in-law tomorrow. Enogie, if I tell you say this video, e no dey shockalize me, like, I dey lie to myself. I dey, even though there is nothing wey your mother-in-law go do to you, wey your own husband go come dey disrespect your mama for live video. Hey, that is the height of it, eh? I pray make this woman last. I just pray make this woman last. For wetin una dey do am so, my people. If I tell una say this thing no dey shockalize me, like, I dey wonder for some kind bloggers wey go dey talk, eh? I go dey wonder if they dey okay. Your mama no kpeme you when you dey inside belle. Because you marry, na you start to dey love. Then they still no love, who husband no dey love. As I dey here, so my husband love me pass any other thing. But e no warrant to come dey talk to him mama anyhow. Even when one day wey be say my husband dey talk to him mama, e shout. If you see the way I vex, eh, he have to call him mama back, make he apologize. How can your own mother-in-law, you go dey insult am? Say, if una see the language wey this guy use, eh, the thing shockalize me. Your own mother, your own mama. Wetin your wife give you chop? Na you start to dey love. Your mama wey carry you come Europe because you see woman, you just hate your mama overnight. God forbid bad thing. May God not let me marry a man like you for my life. Ah! My people, there is a people wey big, eh? Sham can quick carry them. The way jazz dey quick carry them, eh? Hey, hey. Fast, fast, e don carry them. Maybe na e cause am because you know say e like food well well. God forbid bad thing. Ma I put the video wey Enogie for talk. Hello. Good evening, my people. How una dey? Good evening, good evening, my people. How una dey? I want to give this short advice to Hello. I want to give this short advice to my people at home. There is a video I saw today. I don't want to mention the person's name, but I was not pleased with that video. I was not pleased with that video. No matter what, no matter what, no matter what, never you insult your parents because of your wife. No matter what, no matter what, you have no right to insult your parents because of your wife. Respect your wife, respect your parents. If your parents and your wife has issue, if you cannot settle them, then keep quiet. Respect these two people because your parents are your first people you met when you were a kid. Now they take care of you before you come grow to come be adults. Then you have to still respect your wife because now your wife go dey till you die. You understand? But e no get wetin go happen wey go make you come dey insult your parents, your mom, your dad because of you, because say you marry. My dear, you are a bastard. Any man that try that rubbish, you are a bastard. You don't know yourself. Na so pikin go still do you. I repeat, any man for this, na so e still be for woman. If you beat your papa because of your husband, you no be better woman at all. You no be better woman. What by no wa? Now that you want get wife, eh? I don't know where that's. I don't know what dey happen to some men. Huh? A man of almost 40 years. You are behaving like a coward. You dey behave like mugu. You dey behave like moron. You dey behave like man. You dey behave like a way. At least, still reason when the woman take carry you for belle. Still reason when you dey small, when she dey take care of you, when you dey small. That your wife, when you say you dey say, "My wife, my wife," if you say thing dey do me, blah, blah, blah. When you dey small, where your wife dey? Una for your marry when una dey 6 months now. Una for marry when una dey 1 year. Oh, but when una dey do well for this social media, eh? I no want make I call anybody name. You understand? Because the thing, eh, e dey paro me. I no lie you. Respect your parents. You understand me? Respect what? Your parents. No matter what. No matter what. Your parents, ah, person wey no get papa and mama, dem dey cry. You wey get, you dey beat am for your wife. Ah, God. God, God. Some people too mumu o. Some people too mumu, eh? I no wan mention your name, no mean say I dey fear you o. But I believe say you get my video. No matter wetin your parents do to your wife, they get right. There are two people you have to respect, your parents and your wife. But if you see say then your parents no love your wife, na sense dem still dey use. That one no reach for your extent wey dem say, ah, dem just bring your mama issue or your papa issue. You say who be mother-in-law? Mother-in-law don baff. You forget say you will be father-in-law tomorrow. Any man, any woman wey dey insult him mama, wey dey beat him mama because of him wife, wey dey beat your husband because of him papa, wey dey beat him papa because of your husband, you go born pikin, you go born boy, you go born girl. Na so dem still do you. Awe ikpiaya. Awe na. No wan mention anybody name. But wetin I see for live for Facebook today, I was not happy. I almost shed tears. I almost shed tears. No matter the situation, even if your mommy do not like your wife, na sense you still use. Tell your mommy say, "Mommy, this one na the one wey me love o. If you say you no like am, that one na your own cup of tea o. But me love am o." Simple. Me love am o, mommy. And this one me wan settle down with o. With time, the way you take dey even dey do sef, your mommy come love your wife. Never you beat your wife because of your mother. Never you beat your mother because of your wife. Try and know these things. These two people have a big role to play in your life. The first is your mother. Your mother was the one who gave birth to you. You can't grow old to meet your wife. Respect your wife because na till you die, na una two go dey together. But there is something that you need to know. Mothers are supreme. Is not. Even the Bible, thank you, Ellen Brown, say, "Honor thy father and thy mother so that your days will be long." You no say honor your wife. You only say a man will meet his wife and they will become one and they will stay together forever. But it is also good to honor your wife. Mama na mama, God bless you. Do you know what you dey talk so? Then one woman go dey smile. You dey use hand dey rub your back. Make dey insult your mama for you. Then tomorrow you say you wan come reap the fruit of the children wey you dey train. How e wan take happen? They must do you back too. Or make e be German, or make e be white, or make e anybody at all. They go do you back. Yes. And so, if my mother come slap my wife, ah, my mother-in-law get the right to still slap me because the day wey me marry my wife, na that day, automatically, na I become a pikin. So my mother has the right to slap my wife. And before my mama go slap my wife, there might be something that my wife have done that will warrant my mother to slap my wife. Yes. There is no fire without smoke. Before my mama go slap my own wife, that means my wife don lose guard, don go fuck up. Okay, as my mama come slap my wife. Thank you so much, Daddy. Powerful message. God bless you. Let me pin this comment. As my mama come slap my wife, that come slap my mama because of my wife. Abi? That's what they say. That they no more. I feel mad. My mama say, "Ah, mommy, woman wey dey respect even me. Wa gbo ha won be." Made with respect. They see made with respect. Ah, mama, woman wey yogo ni me. Woman wey ka wa, owo ko mi ve na hin. Ah, mommy, la o ewe gbe mi ana we do we la o mommy, la o mommy, la o, la o, la o. Ke ke no ha we we ata do ma me. Oni wa we ye me. You ask your wife question. Because the road wey mama and papa dey follow to take care of pikin no easy. Sometimes my wife dey baff 1 o'clock, 2 o'clock. Then tomorrow, one boy come dey say because he marry my daughter. My daughter come dey insult me. Till dey stop. Because of wetin na? Na only you wan dey fuck Toto. Na only you wan get woman for house. Toto, everybody get Toto for house, my guy. Yeah? If your own dey sweet you, that one no mean say make dey call dey curse your mama. Mama, leave there. Go to your room. Oya, let's go and sleep. Oya. Ephesians 6:1, okay. Children, obey your parents in their Lord, for this is right. Honor your father and your mother, so that your days on earth may be long. God bless you, Catherine. Your own husband dey insult you. Your own husband dey insult him mama. You dey use hand take dey rub him back. For you to tell am say, "I don't like what you are doing. Stop it." How do you want people to look at you? They will look at you as a bad woman. And so, wetin, no matter what, you no get wetin my mama go do my wife wey go make me insult my mom. I fit only quarrel with am say, "Mommy, owo na him." If na so, make I go rent house for you for outside, I dey pay. I no want una dey quarrel again, I dey pay for you for outside. Respect your mom, respect your wife. But nothing like that. You no dey even dey look your mama dey reach anything. You no even value your mama. I love my wife. Oh, na my wife be my mama. That's a ogun ogbo. Even Frank Victor today, I so much love the message. Just person me and dey quarrel. He made you. He even call your name. He no even call your name now sef. He gele roviewe. Why I no insult you? Why I no insult you? No be so they say they insult you for here. So you dey okay. Mama wey make, okay, if your mama was really a bad woman, e for kill you when you dey belle. No be say I say don abort nine times. You no hear am this morning. Abortion manager. No, na person say don abort. I wish they abort you. You for see the woman marry. So because say slap your wife, then he can't give you the right to say your mama no be him again. That one come sit down, dey shine teeth. My husband love me die. You born boy now, they'll do you. You know, you must, you no go feel say they no, they must to do, and you go worse. Maybe that one go even dey carry your kpekus, dey come dey put for social media. They say, "See my mama toto, very smelly toto." Yes, na. E get prayer wey our papa, our mama dey pray for us that time. They no go curse you. They'll say, "We no we, eyo mo ara we." You know wetin be the meaning of that thing? Aya imia, aya imia do digwe before you go come return am. Mommy la seriembo, baba la o seriembo. My wife wey dey laugh me for inside house for here say, "You be mommy's boy at your age. You dey call your mommy every blessed day." I say, "Leave her. Me I call my mama, na my mama, leave her. Leave her." Na free sense na I come even dey reduce hand. If I no, omo no more dead na yo, eh? You go born boy, you go born girl, na so they go do you. And that anybody wey dey put red dress for my platform for here, eh? You go born boy, you go born girl, na so they go do you. And that comment dey give the boy mind. Some say the boy is very right. The boy is very right. Insult, insult, insult him mama. Say the boy do am well. That is a real man. They will insult your papa. They will, your pikin, the wife for your pikin go marry tomorrow, go insult you. Elegbewi. Me, I love my wife, but I can never, because of my wife, to insult my mother. Never. E no happen. E no, e can. My wife no go even still gree. Honey, why be kuna gbe wahala wa? Does this make sense? No, it doesn't. When I see that video, I was crying. This kind person, if your mama would die, no cry. As a mumu reach. As this one your mumu reach, if your mama your die tomorrow, you not go even go do anything. Go say to her. My brother, if you think that is the kind of na so that they do man, eh? You na your boy. You never even reach man when you be 100 years. You be boy, you not dey okay. You go find wetin dey worry you. Because mama not get duplicate, eh? Papa not get duplicate. Mama, you not get duplicate. Papa not get duplicate. If person even insult your mama for outside, you go even react. The mother will be crying all the time because mama not cry again. Na yeye pikin you born. Pikin wey not value you, wey value wife pass you, you leave am. Now they cry. That cry wey you dey cry, eh, you dey na insult to am. Honey, I dey see your comment. You no go fit see disrespect for indoor. We are talking about mother here. Why will you disrespect your mother indoor? You feel just quarrel with her normally. You get the quarrel wey no go be like insult. Ah, mommy, why you slap my wife? Or mommy, wetin my wife do you? I beg forgive peacefully. I wan make it be 10 years. Mommy, I beg. Mommy, na this woman I wan marry o. Mommy, even if you no love her now, because of my children, because na him give you grandchildren. You know, sweet word. Even if you no gree, that one no mean. We no dey stay the same house now. Abi? You come, my wife. I love my wife. That one come on that day. And my husband, if you see as I come fat, my husband dey help me. That one na house boy to you. That is not your husband. Me, you no get wetin my mommy go do me wey go make me insult my mother, or you no get wetin go do my wife. Why you insult my mama? Is that an option? If the thing too pain me, I fit melt. Ah, mama, why you dey tell this kind thing to my wife now? Ah, mommy, I no still be small pikin again. Oh, ah, mommy, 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 mommy lao, mommy, I beg. Me love my wife, mommy lao, mommy lao. Ah, person wey you don mommy lao for like 3 to 4 years. Omo na yewe kwe, you no still get the right, even if you no still love your wife, you no get the right to still insult her. Imagine now, they don dey talk say they exchange you when you dey baby. I believe, because if they no exchange you, you no get mother sympathy. Mother. Mother. No, you no fit hurt your pikin na. Na so so cry go dey cry. And that cry na e dey pour curse on that boy head, you no know. As old as you are. That day, your wife wan fall. You say for your wife to fall, you go fall. Iya. Na so you mumu. Eh? Eriwa zuwa, eriwa zuwa. Ah, me no understand this kind one o. Your wife fit tell you say, "Come suck my leg." You dey use tongue take dey, soft leg, soft breast, soft leg. Kneel down, you kneel down. Your wife come dey use am dey rub your head, come dey do, eh. Na this one be my mama. You no know your mama. Waguwela Janue. Ejemina, Egwi my va. This Germany no contain us. Wabekuna gbe Salobua. Jesus. That's what children be. Ah. Oh my God. See am now. I saw this one. I saw this one dey make. I saw this one dey make me dey talk now. Eh? Sometimes I wake up in the night around 1 after I don do saga finish, 2 o'clock. Come give pikin food. You dey cry. Yeah, yeah. Come, you this boy. When you dey cry, yeah, yeah. Why your wife not come give you food when you dey 6 months? Oh boy, you dey do. Man, wetin you dey talk? Oh, this one na social media, eh? Na matter wey no concern us. Now we dey talk put o. Social media talkatives dey this life. You no know. Guy, you go behave yourself, eh? If you na kind you dey drink, or abi I no know wetin you dey smoke, no dey drink all those things again because e no good for your system, eh? Your mama no good. E train you to this, to as you come dey so. Your mama no good. I wish your mama hate you that much. E for kill you when you dey small now. Ozuo.